Ayun na po, nakibentot. Pinasa kay Ichan. Ayun na po, ayun na po, ayun na po, ayun po. Ayun na po. Ayun po. Ayun po. 7. O 1. All 9. All 9 po, all 9. Sabi mo all 9. 10 na. Ha? Ay, 10. 8? Bakit? 2, 8? 0, 8. 0, 8? Ang ina mo. 10, 8. 0, 8. 8 na. Ang ina mo. 0, 8 nga. 0, 8. Bubo ka rin. 0, 8 po. 0, 8. Ano 8 na sila? 0 pa lang. Hindi, kasi ganun talaga. 10, 8. 8, 10. 0, 8 po, 0, 8. Sinot ni Bentot. Sablay. Nakuha ni Galit. Nakuha, pinasa kay Owa. Ayun na po, dinidribble ni Owa. Dinidribble po. Ayun na po, ayun na po, ayun na po. Sinot ni Owa. Sinot ni Bentot, pasok. Ayun na po, 1-9 po. 1-9. Foul po, foul, foul. 1-9. Walang 10. 1-9, 10. Hindi ko siya alam. 1. At saka 10. Yun na po, binaka ko. Sinot ni Galit. Foul po, foul, foul. Foul po, foul. Nag-away po. Kalaban. Ano po, amin daw. Kalabantot po. Ano yan? Kalabantot. Susumbong kita kay nanay ah. Ayun na po, sinot ni Galit. Pasok! 0-1. 0-1 po, 0-1. Last warning po. Sila Bentot po. Sila Putol. Ang ina kasi pagalitan ako ni nanay. Ayun na po, nakigalit po. Ayun na po, dinidribble na ni Galit. Ayun na po, binaka ko si Putol. Sinut ni Galit, pasok! All 1. All 1 po, all 1. All lang daw po, all. Kasi sinasabi all 1. Tulogin naman eh. Uli. All. All lang. All 1. Ayun na po, dinidribble ni... Pinasa kay Chan. Ayun na po. Binaka ko ni Chan si Owa. Ayun na po. Hindi kaya ni Chan si Owa. Sinot ni Owa. Nakuha ni Bentot. Ay, nakuha ni Owa. Nakuha ni Owa. Ayun na po. Dinidribble. Pinasa kay Galit. Ayun na po. 2v2 po yan. Ayun na po. Dinidribble po ni Galit. Ano po, sinot ni Galit. Pasok! 2-1. 2-1 po, 2-1. Kulang pa siya. Lamang po isa. Lamang 4 sila Kuya Bentot. Oh, 2-1. 12 na sila kay Bentot eh. Hindi, lamang 3. All 2. All 2 po, all 2. All 2. Last warning 3 po. Ayun na po, binaka ko ni Owa si Ichan. Hindi po kaya ni Ichan si Owa. Ayun na po, sinot ni Owa. Nag-foul. Foul po, foul. All 2 po, all 2. Sabihin ko na lang yung Na po, kay Owa po. Na po, inaangkil po ni Owa. Ayun na po, dinidribble ni Owa. Ayun na po, sinot ni Owa. Pas. Sablay po, sablay. Pass. Nag-pass po, nag-pass. Ayun na po. Nakigalit. Ayun po. Ayun po, binaka ko ni Galit.
Nakuha ni Chan. Foul po, foul. Ay na po, nakigalit po. Nakigalit po. Sinot ni galit. Nakuha ni Bentot. Nakuha po ni Bentot. Nakuha ni Bentot. Ay na po. Inaangkil po ni Bentot. Ayun po, dinidribble ni Bentot. Binaka ako ni Bentot. Hindi kaya. Sinot ni Bentot. Nakuha ni Bentot. Nakuha ni Good. Nakuha ni Owa. Good. Is no good. Nakuha Is ko no good. Pasok po. 3-2 po. 3-2. 3-2. 15. Warning 2. Uy, 2. 3-2 po. Plus warning na po 2. Dalawa na lang muna. Tatapos. Ay na po. Hindi kaya ni Chan si Owa. Sinot ni galit. Kaso, pero Foul po. foul po. Foul. Ayun po. Kabila daw po si Chan. Kabila daw po. Dinidribble ni Putol. Ayun na po. Nagsisimula na yung laban. Ano po? Dinodrive. Ano po? Pinasa kay Chan. Sinot ni Chan. Sablay. Foul daw po. Foul. Sinot ni Bento. Tasok. Ayun po. Binaka ko ni Chan. Di kaya yung katawan. Pinasa kay Bentot. Nanggigigil na po si Bentot. Ayun na po. Nanggigigil na si Bentot. Sinot ni Bentot. Pasok! All 3. Isunulong dalawa. All po. 3. Ay, all three. Isunulong dalawa pa. Dalawa pa. Hindi naman sila kuya ano. 3. All three. Ay na po. Binaka ko ni ano. Nakuha ni Owa. Pinaka sa akin galit. Ay na po. Sinot ni galit. Nakuha ni Chan. Nakuha po ni Chan. Is no good sa mga. Pinasa kay Putol. Is no good. Is no good. Pinasa kay Putol. Pinasa. Ay na po. Nagsisimula ng laban. Ay na po. Dinodrive. Dinadrive po. Ay na po. Sinot ni Bentot. Sinot ni Bentot. Nagagalit po si Bentot. Nagagalit po si Putol. Nagagalit. Ay na po. Nagagalit na po. Nagagalit po. Bata pa po ako. Bata pa po yung nagre-referee po. Ano po? 8 years old. Old po. 8 years old. Pangalan niya po Jo Marie Bruce. JR na salita Duata po. FB po. SPJ Batang Kia po. Ayun na po. Pinasa kay galit. Ayun na po. Labas po si galit. Pinasa kay Owa. Dinidribble ni Owa. Ayun na po. Pag tumatakbo na dinadrive. Dinadrive na po. Ayun na po. Foul. Nag-foul. Nag-amin po. Amen. Wala tayo sa simbahan po. Nag-amin. Doon ka nga nanggugulo na ya. Gugulo. No. Hindi naman ito ginugulo eh. Porkit baby. Yung galit. Ayun na po. Dinalive po. Ride. Ayun na po. Binabara ko po. Ayun na po. Hindi kaya ni... Ayun na po. Sinot ni Owa. Nag-foul. Nag-amin po. Ano kasi amin? Nag-amin naman pala. Amin.
Ayun na po, nakaiawa. Pinasa kay Galit. Dinidribble ni Galit. Binaka ako ni Galit. Foul po, foul. Bin, lagay mo yan dun. Malsit ko eh. Huwag ka na mag... All 3 po yung score. All 3. Sakit yun eh. Diba, binaka ako ni Owa. Sinot ni Owa. Pasok. 4-2. Ay, 4-3 po. 4-3 po, 4-3. Last warning. Isa. Dikit po, dikit. Dinidikitan na po. Ano po, good na daw po yan. Ano po. Ano po, nakuha ni Ichan, nakuha. Nagubadan ng tsinelas si, amin daw po, amin. Wala po tayo sa simbahan, huwag kayong mag-amin. Nakita po yung tsinelas, ayun po, nasa gitna. Sa gitna ng, Nagbabasketball po dito. Ano po, sinut ni Bentot, pasok! Foul daw po, foul. Foul. Ayun na po, nakaibentot po, nakaiputol. Ayun na po, nakaiputol. Yung nakarbuan po, naputol. Nakurgo po siya, naputol po yung kamay. Ayun na po, binaka ko, hindi kaya ni putol. Layo daw po si Ichan. Pinasa kay Ichan. Hindi niya kaya si Owa, malaki daw po ang katawan. Foul daw po, foul. May kwintas po to. Batang kaya po po, XPJ. Batang Quiapo po to. SPJ, Batang Quiapo. Foul. Olas. On na daw po, last na Olas daw. po, olas. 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 Alam niyo po yon. Olas. Alam nila yan, syempre, nagbabasketball yan. Opo, pinasa kay Galit, pinasa. Na po. Dinidribble ni Galit. Wala daw pong pasa. Pustahan po yan, 400. Pustahan. 300 po. 400 daw yung pustahan. Ano po, foul daw po, foul. Foul. Yama. Iya, mati ka dasay. Iya, mati. Kuya. Ay na po, nakigalit po. Ay po, dinidribble ni Galit. Ay na po. Nagsisimula na po yung laban. Ay po. Kanina pa po naglalaban. Simula Ay na po, binaka ko ni Galit. Nag-foul po. Foul. Amin po. Nag-amin. Ano po, pinasa kay Galit. Ayun po. Dinidribble ni Galit. Ayun po. Ayun po yung laban. Ayun po. Yan po. Dinidribble ni Galit. Sinut ni Galit. Sablay. Sayang. Amin daw, amin. Palo daw, palo. Sayang po. Sayang. Yung malinis lang daw po. Wari. Sinut ni Galit. 49, 50, 51, 52. Huwag ka kasi mangulong. Pinasa kay Putol. Ano po, dinidribble ni Putol. O, sinut ni Putol. Sablay po, nakuha ni Owa. Pinasa kay Galit. Sinut ni Galit. Pasok! Tapos na po yung laban. Tapos na po.